El aire de Ceuta olía a sal y a jazmín marchito cuando José empujó la puerta de mi habitación esa noche de verano. Yo dormía profundamente, acunado por el rumor de las olas contra las murallas, pero su sombra se coló como un cuchillo en la penumbra, y al abrir los ojos, lo vi, su mirada, no la de un amigo, sino la de un hombre que devora un alma con los ojos. Alejandro, susurró, y en esa palabra se rompió el mundo que habíamos construido con mentiras piadosas. Me llamo Alejandro Ruiz, y en Ceuta, donde el mar se estrella contra las fronteras como un amante rechazado, crecí creyendo que la amistad era el único refugio contra el caos del mundo. Ceuta es un puñetazo de España en el corazón de África, un enclave rodeado de vallas y sueños rotos, donde los moros cruzan el estrecho en pateras buscando lo que nosotros llamamos libertad, y nosotros miramos al mar como si pudiera tragarnos los secretos. Tenía 25 años entonces, y José era mi sombra, mi hermano de sangre no compartida. Nos conocimos en el Instituto San Roque, él con su pelo negro revuelto como las olas del Mediterráneo y yo con mis ojos verdes heredados de no sé qué, abuelo perdido en las colonias. Éramos inseparables, corríamos por las playas de la playa del Chorrillo, robábamos mangos de los huertos escondidos detrás de las murallas portuguesas, y nos reíamos de las chicas que nos miraban en las fiestas de la Virgen de África, fingiendo que éramos los reyes de un reino invisible. Pero esa noche, todo cambió. Yo había vuelto de un turno agotador en el puerto, descargando contenedores de fruta podrida que olía a promesas fallidas. Ceuta vive de eso, de lo que llega y se va, de lo que se queda atascado en las aduanas como un pecado no confesado. Me tiré en la cama de mi piso compartido en el barrio de San Francisco, un cuchitril con vistas al cementerio de los Remedios, donde los muertos parecen vigilar a los vivos con envidia. Dormía con la ventana abierta, dejando que el viento traiga el eco de las oraciones desde la mezquita del otro lado de la frontera. Y entonces, la puerta crujió. Al principio pensé que era un sueño, uno de esos que te despiertan con el corazón latiendo como un tambor flamenco. José estaba allí, de pie en el umbral, iluminado por la luna que se filtraba a través de las persianas rotas. Llevaba solo una camiseta blanca manchada de sudor y unos pantalones vaqueros desgastados, como si hubiera corrido desde el otro lado de la ciudad. Sus ojos, oscuros como el aceite de oliva virgen que mi madre prensaba en su aldea andaluza, me clavaron en el colchón. No era la mirada de quien viene a pedir un cigarro o a contarte una tontería de la noche. Era hambre, pura y cruda, la clase de hambre que no se sacia con pan o vino. Alejandro, repitió, y su voz era un hilo de humo, ronca por el tabaco o por algo más profundo. Me incorporé, el sudor pegándome la sábana al pecho, y balbuceé algo incoherente sobre la hora, sobre por qué demonios no había llamado. Pero él no se movió. Avanzó 2 pasos, y el suelo de baldosas crujió bajo sus pies descalzos. No podía esperar, dijo, y en ese momento, el aire se espesó como la niebla que sube del estrecho en invierno. Se sentó en el borde de la cama, tan cerca que sentí el calor de su piel, el olor a mar y a hombre que siempre lo envolvía después de una noche en las tabernas del centro. No sé quién se movió primero. Tal vez fui yo, atraído por esa gravedad invisible que siempre había sentido con él, o tal vez fue él, inclinándose como si el peso de sus secretos lo empujara hacia mí. Nuestros labios se encontraron en la oscuridad, un beso torpe al principio, como 2 chavales probando el vino de la bodega familiar por primera vez. Pero luego se volvió feroz, desesperado, sus manos en mi nuca, mis dedos enredados en su pelo. Era como si Ceuta entera se hubiera detenido, las sirenas de la frontera, los gritos de los inmigrantes en la noche, el tañido de las campanas de la catedral, todo mudo ante nosotros. Cuando nos separamos, jadeantes, él murmuró: «Lo he querido desde siempre, Ale. Desde que éramos críos y me mirabas en el baño del instituto». Sus palabras me golpearon como una ola fría. ¿Desde siempre? Yo había enterrado eso tan profundo que ni yo lo recordaba. En Ceuta, ser gay no era solo un pecado, era una sentencia. La ciudad chismosa, con sus vecinas que cotillean en las plazas y los curas que predican desde púlpitos de madera vieja, no perdona. Mis padres, devotos de la Semana Santa, me habrían echado a la calle antes que ver a su hijo, perdido en los vicios de Sodoma, como decía mi tío el carabinero. ¿Y José? José tenía a Manuel. Manuel era su primo, o eso decía todo el mundo. Llegó a Ceuta 2 años antes, un moreno alto y callado de Málaga, con ojos como pozos de petróleo y una sonrisa que desarmaba a cualquiera.
Vivía con José en el piso de al lado, trabajando en la misma empresa de pesca que yo, y siempre había algo en su forma de mirar a José que me ponía los nervios de punta. No era envidia, al principio. Era algo más oscuro, como un presentimiento que se enreda en las tripas como las redes en el puerto. Pero esa noche, con los labios de José todavía hinchados por el beso, no pensé en Manuel. Solo en nosotros, en cómo el mundo acababa de inclinarse sobre su eje. Hablamos hasta el amanecer, susurrando como conspiradores en una alcoba medieval. Me contó de sus noches solo, masturbándose con mi imagen en la cabeza, de cómo había huido de una fiesta en la discoteca El Desvelo porque me vio bailar con una turista rubia y él. Celos le quemaron como la pólvora de las fiestas patronales. Yo le confesé mis dudas. Las duchas compartidas en el gimnasio donde su cuerpo me había marcado como una herida que no cierra. Somos más que amigos, Ale, dijo, y su mano en mi pecho fue una promesa. Promesa de que, no lo sabía aún. Pero en ese momento, con el sol tiñendo de rosa las murallas al fondo de la ventana, creí que Ceuta podía ser nuestro paraíso particular. Los días siguientes fueron un torbellino de euforia y miedo. Nos veíamos a escondidas, un roce en el muelle mientras cargábamos cajas de sardinas, un beso robado en el callejón detrás de la iglesia de San Francisco. José era fuego, apasionado como un torero en la plaza de toros, y yo me dejaba llevar, olvidando las miradas de los compañeros que empezaban a cuchichear. Oye, Ruiz, ¿qué te pasa con el moreno? Os veo muy pegados, me dijo un día Paco, el capataz, con una risa que olía a ron barato. Le quité hierro, riéndome, pero por dentro temblaba. En Ceuta, los secretos viajan más rápido que las gaviotas sobre el mar. Una tarde, mientras caminábamos por el parque de San Eugenio, con sus palmeras mecidas por el viento africano, José me habló de Manuel. Es mi familia, Ale. Mi primo de sangre, pero hay algo raro con él. Su voz se quebró, y por primera vez vi miedo en sus ojos. Me contó que Manuel había llegado huyendo de deudas en Málaga, que dormía en su sofá y comía de su plato, pero que últimamente lo miraba de una forma que le erizaba la piel. Como si me quisiera poseer, no sé. Reí, intentando aligerar el aire pesado, pero algo en su tono me heló. Manuel. Siempre Manuel, acechando en las sombras de nuestra felicidad robada. Esa noche, en mi habitación, hicimos el amor por primera vez. Fue torpe, intenso, con el olor a sal y sudor impregnando las sábanas. Sus gemidos eran como plegarias en árabe, y yo me perdí en él, en el ritmo de su cuerpo contra el mío, en la forma en que susurraba mi nombre como un juramento. Después, tendidos en la oscuridad, fumamos un cigarro compartido, y él dijo, «Te quiero, Alejandro». Más que a nada. Yo lo abracé, creyendo que era verdad. Pero en Ceuta, el amor es como el estrecho, traicionero, lleno de corrientes que te arrastran al fondo sin aviso. No pasó una semana antes de que el primer conflicto estallara. Estaba en el mercado de Adú, comprando aceitunas y pan para mi madre, cuando oí los rumores. José y Manuel, qué par de maricones, soltó una vieja con su mantilla negra, lo suficientemente alto para que el tendero riera. Mi sangre se heló. ¿Cómo? ¿Quién? Corrí al piso de José, el corazón martilleando como las olas en la playa de la Concepción. La puerta estaba entreabierta, y desde el pasillo oí voces, la de José, suplicante, y la de Manuel, grave y acusadora. Dime la verdad, José. ¿Es por él? ¿Por ese cabrón de Alejandro? La voz de Manuel era un trueno, y algo se rompió dentro de mí al oírlo. Me asomé, oculto en las sombras, y los vi, José acorralado contra la pared de la cocina, Manuel con los puños cerrados, su cara contorsionada por una rabia que no era solo celos. No es lo que piensas, balbuceó José, pero Manuel lo empujó, y en ese instante, vi la verdad, no era primo. No era familia. Manuel lo besó entonces, un beso violento, posesivo, y José no se resistió del todo. Mi mundo se derrumbó como las murallas bajo un terremoto. Huí sin que me vieran, el sabor a bilis en la garganta, preguntándome si todo había sido una mentira desde el principio. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina. Trabajaba en el puerto como un autómata, descargando redes que olían a pescado podrido y a mis propios sueños ahogados. Ceuta me parecía más pequeña, asfixiante,
con sus calles empedradas que serpentean como venas hinchadas y sus miradores desde donde se ve Marruecos como una promesa inalcanzable. José intentaba contactarme, mensajes en el móvil que borraba sin leer, miradas suplicantes en el muelle que esquivaba como a la peste. ¿Qué coño te pasa, Ale?, me gritó una mañana, agarrándome del brazo mientras el sol abrasaba las planchas de hierro. Le arranqué la mano, el odio burbujeando en mi pecho como el vino fermentado en las bodegas de Jerez. Pregúntaselo a tú, primo, escupí, y vi como su rostro palidecía, como si le hubiera clavado un arpón. No dormía. La noche en que lo vi con Manuel se repetía en bucles, un reel cruel en mi cabeza, el beso, la sumisión de José, el modo en que Manuel lo dominaba como un señor feudal reclamando su vasallo. ¿Cuánto tiempo había durado eso? ¿Era yo solo un capricho, un escape de su verdadero deseo? En Ceuta, donde las familias son redes cerradas y los chismes viajan por las plazas como el humo de las barbacoas en el Día de la Hispanidad, no tardó en llegar el escándalo. Mi hermana Carmen, con su lengua afilada como un cuchillo ceutí, me confrontó en la cocina de mis padres. Alejandro, ¿qué es eso que dicen de ti y José? ¿Y ese Manuel, el malagueño? La gente habla, hijo, y en esta ciudad, las palabras matan más que las balas de la frontera. Me tragué la rabia, fingiendo indiferencia, pero por dentro ardía. Mamá, con su rosario en la mano y el delantal manchado de harina, me miró con ojos de cordero sacrificado. Dios no quiere eso para ti, mijo. Arrepiéntete antes de que sea tarde. Arrepentirme. Como si el amor fuera un pecado que se lava con agua bendita en la fuente de la catedral. Esa noche, solo en mi habitación, lloré por primera vez desde que era niño. Lloré por José, por el chico que me había hecho creer en algo puro, y por mí, por el idiota que se había dejado arrastrar al abismo. Manuel. Tenía que saber más de él. Al día siguiente, en el bar El Timón, donde los pescadores ahogan sus penas en anís del mono, me senté con Paco, el capataz, que siempre sabía más de lo que decía. Ese Manuel no es primo de José, Ale, soltó después de 2 rondas, su aliento apestando a ajo y alcohol. Llegó de Málaga huyendo de una redada. Era proxeneta, o algo peor. José lo recogió por lástima, o por amor, quién sabe. Pero el cabrón lo tiene agarrado por las pelotas. Dicen que le debe pasta, que Manuel lo amenaza con contarlo todo si no hace lo que quiere. Mi estómago se revolvió. ¿Amenazas? ¿José atrapado en una telaraña que yo no había visto? Pero la imagen del beso me quemaba, y el odio se mezcló con la culpa como el barro en las calles después de la lluvia. Decidí confrontarlos. Esa tarde, bajo el sol implacable que convierte Ceuta en un horno, me planté en el piso de José. La puerta se abrió de golpe, y allí estaba Manuel, semidesnudo, con una cerveza en la mano y una sonrisa lobuna. Vaya, el amante secreto, se burló, bloqueando la entrada como un portero en un burdel. Detrás, José apareció, pálido, con moratones en el cuello que no eran de pasión, sino de dedos. Déjame pasar, gruñí, empujándolo, y entramos en una refriega que hizo temblar las paredes agrietadas. Manuel me lanzó un puñetazo que esquivé por poco, y José gritó, «¡Basta! Por Dios, basta!». Nos sentamos en la sala desordenada, con pósters de toreros y banderas de España descoloridas, y la verdad salió a borbotones como un geyser. José lloraba mientras hablaba. Manuel no era primo, sino un examante de Málaga, un tipo tóxico que lo había seguido a Ceuta después de que José lo dejara por ser demasiado violento. Había mentido sobre la familia para que lo acogiera, y ahora lo chantajeaba con fotos, con deudas inventadas, con la amenaza de outing ante la familia conservadora de José. Te vi con él esa noche porque Manuel me forzó, Ale. Pero el beso. Dios, el beso fue real, pero no como piensas. Lo odio, pero tengo miedo. Manuel, sentado en el sofá con las piernas abiertas como un rey destronado, reía bajito. Mientes, José. Tú me quieres, admítelo. Este niñato solo es un juguete. La rabia me cegó. Me lancé sobre Manuel, y luchamos como animales enjaulados, puños, patadas, el sonido de carne contra carne. José nos separó, sollozando, y en medio del caos, vi el miedo en sus ojos, no por mí, sino por lo que vendría después. Vete, Ale. Por favor, vete antes de que te arrastre a esto.
salí tambaleándome a la calle, con la cara sangrando y el corazón hecho trizas. Ceuta me recibió con su bullicio indiferente, vendedores de cuscús en el mercado, niños jugando al fútbol en las plazas, el minarete de la mezquita llamando a la oración. ¿Cómo podía el mundo seguir girando cuando el mío se desmoronaba? Esa noche, solo en mi habitación, reviví cada momento, el primer beso, las promesas susurradas, la forma en que José me hacía sentir vivo en una ciudad que ahoga los sueños. Pero ahora, contaminado por la traición de Manuel, todo parecía sucio. Llamé a mi mejor amiga, Lola, la peluquera del centro que siempre había sospechado de mis inclinaciones. «Ven, Ale. Hablemos», dijo, y en su piso lleno de velas y incienso marroquí, le conté todo. Ella me abrazó, su perfume a jazmín calmando mi tormenta. El amor en Ceuta es como el mar, mi niño, te da y te quita. Pero tú eliges si nadas o te hundes. Al día siguiente, el conflicto escaló. En el puerto, Manuel me esperó con una navaja en el bolsillo, su sonrisa torcida como las callejuelas del barrio real. «Aléjate de José, o te corto las alas, pajarito», siseó mientras amarrábamos un barco. Mis manos temblaban en las cuerdas, pero le sostuve la mirada. «No es tuyo para reclamarlo». Esa noche, José vino a mí, escalando por la ventana como un ladrón de corazones. «Ayúdame a librarme de él, Ale. Por favor». Sus labios rozaron los míos, y por un instante, el mundo se enderezó. Pero en el fondo, sabía que las sombras de Manuel se alargaban, y que el verdadero alto trago apenas comenzaba. Decidimos un plan: ir a la policía, denunciar el chantaje, cortar de raíz esa hidra. Pero Ceuta es pequeña, y la ley aquí es tan laxa como el viento que trae arena del desierto. Mientras esperábamos, los malentendidos se apilaron como las cajas en el muelle. Oí que José había sido visto con Manuel en una fiesta en el Monte Hacho, borrachos y riendo, y el celos me consumió como un fuego de San Juan. Confronté a José en la playa al amanecer, el mar lamiendo nuestros pies descalzos. «Me mientes otra vez», grité, y él cayó de rodillas, las lágrimas mezclándose con la arena. «Es una trampa, Ale. Me obliga a fingir para no matarme». Pero la duda era un veneno lento, y en ese momento, lo empujé, no con las manos, sino con el alma. «Tal vez merezcas a alguien como él», dije, y me fui, dejando su silueta rota contra el horizonte. La duda se convirtió en abismo. Caminaba por las murallas de Ceuta como un fantasma, tocando las piedras lisas por siglos de vientos y guerras, preguntándome si el amor era solo otra frontera imposible de cruzar. José dejó de llamarme, y el silencio era peor que los gritos. Manuel, en cambio, se pavoneaba, me mandaba mensajes anónimos con fotos borrosas de José durmiendo, su cuerpo expuesto como un trofeo. «Él es mío», decían, y cada uno era un clavo en mi féretro emocional. Intenté seguir con la vida, fui a misa en la parroquia de Nuestra Señora de África, arrodillándome ante la Virgen Patrona con velas que parpadeaban como mentiras. «Perdóname, madre, por amar a un hombre», susurraba, pero las palabras rebotaban en las bóvedas como ecos vacíos. Lola me arrastró a una noche de flamenco en la Peña Juan Breva, un sótano húmedo donde las guitarras lloraban por amores perdidos. Bailé con ella, el taconeo ahogando mis demonios, pero en un rincón vi a José. Estaba solo, con una copa de manzanilla en la mano, sus ojos hundidos como pozos secos. Nuestras miradas se cruzaron, y el mundo se detuvo, el cantejondo, los palmas, todo mudo. Avancé hacia él, el corazón un toro enloquecido, y nos abrazamos en medio del bullicio, sus sollozos mojando mi camisa. «No puedo sin ti, Ale. Manuel me ha roto, pero tú me reconstruyes». Hicimos el amor en su piso esa noche, un acto de rebeldía contra el destino, sus cuerpos entrelazados como las raíces de los olivos en las colinas. Pero el idilio duró poco. Al amanecer, Manuel irrumpió como un vendaval, pateando la puerta con botas llenas de barro del desierto. «Hijo de puta», rugió, lanzándose sobre José con una furia que olía a rencor acumulado. Lo golpeó en la cara, un puño que abrió la ceja y salpicó sangre en el suelo de terrazo. Yo me interpuse, recibiendo un rodillazo en el estómago que me dejó sin aire, pero el caos fue interrumpido por los vecinos, gritos, puertas abriéndose, el sonido de sirenas lejanas. Manuel huyó por la ventana, maldiciéndonos, y José y yo terminamos en el Hospital del Mar, con puntos y vendajes que no curaban el alma. Allí,
En la sala de urgencias con olor a desinfectante y desesperación, José confesó el secreto más oscuro. Manuel no es solo un ex. Me salvó la vida una vez, en Málaga. Yo estaba en la calle, después de que mi padre me echara por ser como soy. Él me dio techo, pero a cambio me pidió todo. Es un ciclo, Ale, amor y odio, salvación y destrucción. Sus palabras me desgarraron. ¿Salvador? ¿O carcelero? En Ceuta, donde la frontera separa mundos, Manuel era el puente podrido que José no podía quemar. Tenemos que acabar con esto, dije, apretando su mano magullada. Juntos. Planeamos la denuncia con cuidado. Fuimos a la comisaría en el centro, un edificio modernista que parece un fuerte contra el olvido. El agente, un ceutí curtido con bigote de mosquetero, nos escuchó con escepticismo. ¿Chantaje, eh? En esta ciudad, los secretos son moneda corriente. Pero tomaron la declaración, y por un momento, sentí esperanza, como el primer sorbo de agua fresca en el desierto. Salimos al sol, tomados del brazo, y caminamos por el paseo de las murallas, donde las parejas heterosexuales pasean sin miedo. Imagíname aquí, libre, susurró José, y yo lo besé, desafiando a los transeúntes con nuestra audacia. El contraataque de Manuel fue sutil al principio, rumores que se extendieron como la niebla. De repente, todo Ceuta sabía, José y Alejandro, los maricones del puerto. Mi madre me desterró de la casa familiar, cerrando la puerta con un Ave María purísima que sonó a despedida eterna. Eres una vergüenza para la familia Ruiz, gritó, y sus palabras me cortaron más hondo que cualquier navaja. Vagaba por las noches, durmiendo en el sofá de Lola, mientras José se escondía en su piso, barricado contra las llamadas de Manuel. Pero el verdadero malentendido vino de un amigo, Paco, el capataz, me confrontó en el muelle. «¿José te está usando, Ale?» Lo vi con Manuel anoche, riendo en el desvelo. No es víctima, es cómplice. No lo creí, al principio. Pero la duda es una semilla que germina en la oscuridad. Confronté a José en la playa de Benzú, al norte de la ciudad, donde las olas rugen como leones y el viento trae ecos de Riz. Dime que no es verdad, exigí, y él se derrumbó, confesando una reunión forzada con Manuel para negociar la paz. Solo hablé con él, Ale. Te lo juro por la Virgen. Pero vi las marcas frescas en su brazo, moretones que no eran de caídas accidentales. ¿Mientes? ¿Cuántas veces más?, grité, y lo empujé al agua, un acto impulsivo que lo dejó tosiendo en la espuma. Corrió tras de mí, suplicando, pero yo huí hacia las dunas, el corazón un campo de minas. Esa noche, solo en la playa, el mar me habló, olas que lamían mis pies como lenguas de perdón. Lloré por nosotros, por el amor que se pudría en malentendidos como fruta en el sol. Al amanecer, volví a buscar a José, pero el piso estaba vacío. Una nota en la mesa, no puedo arrastrarte más. Perdóname. Joder. Pánico. Ceuta se volvió un laberinto, busqué en los bares, en el monte, en la frontera donde los moros sueñan con cruzar. Nada. Solo el silencio, y el eco de su mirada esa primera noche, que ahora parecía una condena. El Alto Trao llegó como un rayo en tormenta. Encontré a Manuel en el puerto abandonado de la Cala Martina, fumando heroína en un rincón oscuro, su cuerpo demacrado como un crucifijo olvidado. José se fue, balbuceó, los ojos vidriosos. Lo mandé con una patera a Marruecos. Dijo que prefería ahogarse que vivir conmigo. Mi mundo se oscureció. ¿Una patera? ¿En manos de traficantes? Corrí a la Guardia Civil, gritando como un poseso, pero ellos se rieron, otro cuento de maricones desesperados. Solo, en la comisaría, juré venganza. Encontré a Manuel esa misma noche, en un callejón detrás del casino, y lo golpeé hasta que sangró, no por odio, sino por el vacío que me dejaba. Pero en medio del caos, un giro, Lola me trajo una carta de José, escondida en su peluquería. No creas en las mentiras de Manuel. Estoy en el hospital, Ale. Intentó matarme anoche. Corrí al hospital, el pulso un tambor de guerra, y allí estaba, José, conectado a máquinas, con vendajes en el cuello donde Manuel había intentado estrangularlo. Quería fingir su huida para protegerme, susurró, y en ese momento,
El malentendido se disolvió como niebla al sol. Lo abracé, sollozando, y prometimos empezar de nuevo, lejos de las sombras. El Hospital del Mar se convirtió en nuestro santuario improvisado. Las noches allí eran un limbo de fluorescentes parpadeantes y el pitido constante de los monitores, como un reloj que cuenta los latidos robados al destino. José se recuperaba lento, su cuello marcado por moretones que se desvanecían como pecados confesados, pero el trauma se clavaba hondo. Manuel me dijo que tú lo habías pagado para fingir el chantaje, me confesó una madrugada, mientras el mar rugía fuera de la ventana. ¿Qué? Nunca, exclamé, y el dolor en sus ojos me rompió de nuevo. Otro malentendido, tejido por el veneno de Manuel, que había sembrado dudas como semillas de amapola en campos estériles. La policía finalmente actuó. Con las pruebas de Lola, fotos robadas del móvil de Manuel, mensajes que gritaban extorsión, lo arrestaron en un tugurio de la línea de la Concepción, cruzando la frontera como un ladrón de almas. Lo vi esposado, arrastrado por agentes con uniformes impecables, su mirada no de lobo, sino de perro apaleado. «Te arrepentirás, José», siseó al pasar, pero José solo giró la cabeza, aferrándose a mi mano. «Adiós, fantasma», murmuré, y por primera vez, sentí libertad, como el viento que barre las playas de Ceuta en invierno. Pero la recuperación no fue lineal. Salimos del hospital entrelazados, caminando por el Paseo Colón con el sol de octubre tiñendo las hojas de los plátanos de dorado. Ceuta nos recibió con su mezcla de hostilidad e indiferencia, miradas torcidas en el mercado, susurros en las colas del banco, pero también sonrisas de Lola y abrazos de Paco, que se disculpó con una botella de vino de la tierra. «Sois valientes, cabrones», dijo, y brindamos en su casa, con tapas de jamón y aceitunas que sabían a redención. Sin embargo, el conflicto interno ardía. José tenía pesadillas, se despertaba gritando el nombre de Manuel, sudando como en una fiebre de malaria. «Era mi salvador una vez», me decía, y cada confesión era un cuchillo. «¿Lo amas aún?», preguntaba yo, la inseguridad royéndome como la herrumbre en los barcos del puerto. Él negaba, besándome con urgencia, pero la sombra persistía. Decidimos terapia, un psicólogo en el centro de salud, un andaluz expatriado con acento suave como el Guadalquivir. «El trauma es un río, chicos. Hay que navegarlo juntos», decía, y en sesiones que olían a café y confidencias, desenterramos capas, mi miedo al rechazo familiar, su culpa por haber salvado a un monstruo. Una noche, el clímax emocional estalló. Habíamos alquilado un piso pequeño en el ensanche, con balcón al mar y paredes blancas como lienzos en blanco. Cenamos paella casera, con azafrán que mi madre, aún distante, había enviado en secreto, y el vino nos soltó la lengua. «Quiero hijos algún día, Ale», soltó José de repente, su tenedor detenido en el aire. «¿Conmigo?» «¿Cómo?», respondí, el corazón acelerado. Hablamos de adopción, de vientres de alquiler en Gibraltar, de un futuro que Ceuta parecía negar. Pero entonces, lágrimas, Manuel me dejó estéril, Ale. En Málaga, en una pelea, me dio una patada que... El médico dijo que no puedo. Su confesión fue un trueno, y yo, en lugar de consolar, exploté. «¿Y por qué coño lo protegiste tanto tiempo? Por un hombre que te destruyó». Gritamos como en una zarzuela trágica, reproches volando como platos rotos, el pasado irrumpiendo como olas en tormenta. «Tú no entiendes el vacío de la calle», rugió él. «Y tú no entiendes el veneno que trajiste a nuestra puerta», contraataqué. Nos separamos esa noche, él en el sofá, yo en la cama, el silencio más pesado que el plomo de las balas en la frontera. Al amanecer, con el minarete llamando a la oración, me arrodillé ante él. «Perdóname. No por amar, sino por no ver tu dolor». Nos reconciliamos en lágrimas, un abrazo que sellaba heridas, y en ese momento, el amor se volvió más profundo, no romántico ideal, sino humano, frágil como la cerámica de las ferias ceutíes. La traición final vino de donde menos lo esperaba, la familia. Mi madre, suavizada por el tiempo y las oraciones de Lola, nos invitó a casa para Nochebuena. Ceuta en Navidad es un carnaval de luces y belenes, con villancicos que mezclan flamenco y árabe en las plazas. Fuimos, nerviosos, con una botella de tinto como ofrenda de paz. Pero mi tío el carabinero, con su uniforme planchado y bigote de dictador, nos esperó en la puerta. «Fuera, sodomitas. Esta casa es de Dios, no de vicios».
José palideció, y yo, rojo de ira, lo enfrenté. Dios ama a todos, tío. Incluso a los que te avergüenzan. La pelea fue épica, platos volando, mi madre llorando en un rincón, mi padre callado como un monolito. José me defendió, su voz firme por primera vez: Alejandro es mi vida. Si no nos aceptas, nos vamos. Salimos a la noche estrellada, heridos pero unidos, y en el coche, riendo entre lágrimas, supimos que habíamos ganado una batalla. Ceuta, con su intolerancia arraigada como las raíces de los algarrobos, nos había forjado en acero. Pero el verdadero giro vino con Manuel. Desde la cárcel, mandó una carta, no de odio, sino de arrepentimiento. Fui un monstruo porque el mundo me hizo uno. Perdóname, José. Ama a Alejandro como no pude amarte yo. La leímos juntos, y José lloró, no de dolor, sino de cierre. Quemamos la carta en la playa, las llamas danzando como fuegos artificiales, y en las cenizas, nació una paz frágil. Con el año nuevo, Ceuta pareció renacer. Las murallas, testigos mudos de siglos de asedios, ahora nos veían como conquistadores de nuestro propio destino. José y yo abrimos un pequeño bar en el barrio de San Salvador, El Estrecho, un rincón con mesas de madera reciclada del puerto, donde servíamos tapas con un toque marroquí, tajine y gazpacho, y vinos de la tierra que hablaban de raíces compartidas. La clientela creció lento, pescadores curiosos, turistas que buscaban exotismo, y poco a poco, almas como nosotros, gays escondidos en armarios ceutíes que empezaban a entreabrirse. Pero la profundidad psicológica no se disipa con el tiempo, se transforma. José aún tenía días oscuros, cuando el fantasma de Manuel lo visitaba en sueños, y yo, marcado por los malentendidos, dudaba en las noches de insomnio, preguntándome si el amor era eterno o solo una tregua. Fuimos a terapia de pareja, caminatas por el monte Hacho donde el águila pescadora vuela libre, y en esas cumbres, hablábamos de todo, de Ceuta como prisión y paraíso, de la frontera que nos define y nos divide, de cómo el ser gay en España es un baile entre la pasión de Lorca y la represión franquista que aún late en las venas de la sociedad. Un conflicto final surgió inesperado, la oferta de trabajo. A José le llegó una carta de Málaga, su ciudad natal, para manejar un restaurante familiar. Vuelve, hijo. Tu madre te extraña, decía, y en las líneas no escritas, el perdón por su orientación. Era tentador, escapar de Ceuta, de sus chismes eternos, hacia una Andalucía más abierta, con playas infinitas y familias que, quizás, aprendían a amar. Pero yo era ceutí hasta la médula, con mi puerto y mis murallas como ancla. Si vas, me llevas, pregunté, el miedo asomando como la marea alta. Discutimos durante días, un tira y afloja emocional que nos dejó exhaustos. Aquí nos odian, Ale. En Málaga, podríamos casarnos, adoptar, vivir sin mirar atrás. Sus palabras dolían, porque veía verdad en ellas. Ceuta, con su mezcla de culturas, era intolerante en lo íntimo, un enclave donde el amor queer es escándalo, no celebración. Yo argumentaba, huir es rendirse. Construyamos aquí, hagamos que cambie. El clímax fue en nuestra cama, cuerpos desnudos pero almas en guerra, besos que eran tanto pasión como súplica. No te dejaré, juró él, y al amanecer, rompió la carta. Ceuta es nuestro. Lo haremos nuestro. La decisión fue difícil, un parto doloroso, pero nos unió más. Abrimos el bar con una fiesta, flamenco y música nahua, banderas arcoíris discretas en las ventanas, y Lola bailando hasta el alba. Mi madre vino, tímida, con un plato de pimientos de Padrón como bandera blanca. Hijo, no lo entiendo todo, pero te quiero, dijo, y abrazó a José, un gesto que valía más que 1000 misas. La ciudad, lenta como el Estrecho, empezó a cambiar, un artículo en el periódico local sobre amores fronterizos, clientes que susurraban bravo al salir. El final, humanitario en su imperfección, llegó en primavera. Caminábamos por la playa del Chorrillo, donde todo había empezado con juegos infantiles, ahora con manos entrelazadas a la vista de todos. El sol se ponía, tiñendo el mar de rojo como la bandera española, y José se arrodilló, no con anillo, aún no legal en todos los sentidos, sino con una concha del mar, pulida por olas eternas. Cásate conmigo, Alejandro. No por la ley, sino por nosotros. Lágrimas, risas, un beso que sellaba no un cuento de hadas, sino una epopeya real, de traición a redención,
de odio a empatía. Hoy, en el estrecho, servimos sueños con cada copa. Ceuta sigue siendo frontera, pero nosotros cruzamos las nuestras. Manuel salió de la cárcel, nos escribió una vez más, encontré paz en un grupo de apoyo. Gracias por romper el ciclo. Lo perdonamos, no por olvido, sino por humanidad. Porque en el fondo, todos somos náufragos en este mar de identidades. Y yo, con José a mi lado, miro al horizonte y sé, su mirada esa noche no lo cambió todo para siempre. Lo cambió para siempre bien.